Wel, bore da iawn i chi gyd a chroeso i oedfa Sul y Blodau. Hyfryd i weld chi ac yn enwedig ein cyfeillion o'r Almaen. Good morning, a very good morning to you all, and welcome to our Palm Sunday service and to those joining as usual on the webcam. Guten Morgen und herzlich willkommen zu unserem Gottesdienst. Es freut uns sehr, dass Sie heute mit uns beten und singen werden. Do you understand that? I am. I've been practicing for a fortnight. And croeso, willkommen. It's lovely to see you, and we look forward to your contribution to our service on this Palm Sunday morning. Ac a chroeso arferol wrth gwrs i gôr Llundain hefyd. Felly fe unwn ni i ganu'r emyn agoriadol, sef 530, 530, 530. Llais hyfryd, rhad rhas sy'n gweiddi dihangfa, yng nglwyfau mab Duw bechadur mae noddfa, i olchi aflendid a phechod yn hollol, fe redodd ei waed yn ffrydiau a chisol. Haleliwia i'r oen bwrcasodd ein pardwn, nôl croesi'r Iorddonen, drachem ni a'i molwn. 530. Amen. Dwi'n gobeithio bod pawb yn gallu gweld trefn yr oedfa, taflen o drefn yr oedfa. If you don't have the order of service, please collect one from the tables in the front. Ond mae Glesni mynd i ddod ymlaen yn awr i ddarllen i ni o Efengyl Mathew. Diolch yn fawr, Glesni. Yr unfed bennod ar hugain o Efengyl Mathew, adnod 1 i 11. Pan ddaethant yn agos i Jerusalem a chyrraedd Bethfage, y mynydd yr olewydd, anfonodd Iesu ddau ddisgybl gan ddweud wrthynt, Ewch i'r pentref sydd gyferbyn â chwi, ac yn syth fe gewch asen wedi ei rhwymo, ac ebol gyda hi. Gollyngwch hwy, a dewch â hwy ataf. Ac os dywed rhywun rhywbeth wrthych, dywedwch, y mae ar y meistr ei hangen, a bydd yn ei rhoi ar unwaith. Digwyddodd hyn fel y cyflawnid y gair a lefarwyd trwy'r proffwyd. Dywedwch wrth ferch Seion, wele dy frenin yn dod atat, yn ostynedig ac yn marchogaeth ar asyn ac ar ebol, llwdn anifail gwaith. Aeth y disgyblion a gwneud fel y gorchmynnodd Iesu iddynt. Daethant ar asen a'r ebol ato, a rhoesant eu mentyll ar eu cefn, ac eisteddodd Iesu arnynt. Taenodd tyrfa fawr iawn ei mentyll ar y ffordd, ac yr oedd eraill yn torri canghennau o'r coed ac yn eu taenu ar y ffordd. Und die Volksmenge, die vorausging, und die, welche nachfolgten, schrien und sprachen, Hosanna dem Sohn Davids, gelobt sei, der da kommt im Namen des Herrn, Hosanna in der Höhe. Und als er in Jerusalem einzog, kam die ganze Stadt in Bewegung und sprach, wer ist dieser? Das Volk aber sagte, das ist Jesus, der Prophet von Nazareth in Galiläa. Diolch yn fawr, Glesni. And I hope you understood the last section of that reading. Almaeneg arbennig gan Glesni, a German graduate. Felly, da iawn. Diolch yn fawr. Ac fe ganwn ni ymhellach yr ail emyn, sef 485, 485. And we look forward to your contribution after this hymn. Anwylaf Grist dy sanctaidd ben, dan ddraen fi droso fi. Dy fendith tywallt ar fy mhen, i'm feddwl drosto ti. 485. Christ, alw ar Gwenllian nawr i ddod ymlaen sydd yn mynd i'n harwain ni mewn gweddi. Diolch yn fawr, Gwenllian. And another German graduate as well. See, music and German. Cydweddïwn. Let us pray. Arglwydd Iesu Grist, daethost i fewn i Jerusalem ar Sul y Blodau cyntaf, mewn gwyleidd-dra tawel, gan gymryd ffurf gwas, hyd yn oed wrth farw ar y groes, yn gwacáu dy hun er mwyn i ni fod yn llawn. Tyrd eto ein bywydau a sefydla dy deyrnas yn ein plith. Come afresh to our troubled world, with all its needs, its tensions, wars and conflicts, all its problems and its evil. Come again and establish your kingdom in our midst. Herr Jesus, komme wieder und errichte dein Reich wie im Himmel, so auf Erden. Tyrd i ni uno lle mae ymrannu, a rhoi cariad lle mae casineb, gobaith lle mae anobaith, llawenydd lle mae tristwch, hyder lle mae ofn, a bywyd newydd lle mae maweidd-dra. Tyrd eto ein bywydau, a sefydla dy deyrnas yn ein plith. Herr Jesus Christus, wende dich deiner Kirche und der Welt in Barmherzigkeit und Vergebung zu. Despite the weakness of our faith at times and the rejection of so many, reach out to us in love, mercy, and forgiveness. May your will be done on earth, even as it is in heaven. Wrth i ni geisio dy air, llefara wrthym. Wrth i ni gyffesu ein beiau, bydd drugarog wrthym. Wrth i ni gydnabod ein gwendid fel disgyblion, glanha ac adfer ni drwy gariad achubol Crist. As we recognise and acknowledge our lack of vision and courage at times, inspire and challenge us through your Holy Spirit. Draw near to us now as we draw near to you. Herr, sei uns jetzt nah, da wir uns dir im Gebet und Lobpreis nähern. We have come together to praise you on this Palm Sunday. Confront us once more with the Christ who came and gave his life for us, and help us to offer our lives to him. Dynesa atom ni wrth i ni agosáu atat ti, gan ofyn y cyfan yn enw ac yn haeddiant Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Wel, croeso cynnes i aelodau, i gyfeillion ac i ymwelwyr ein hoedfa ar Sul y Blodau, gan gynnwys y sawl sy'n ymuno yn un rhithiol. A warm welcome to you all to our Palm Sunday service, including those joining us remotely. A rydym yn ddiolchgar i'n gweinidog am ei arweiniad ac i bawb sy'n cymryd rhan heddi. Fel o hyd, ni'n falch fod Côr Llundain yn ôl gyda ni yn ei cartref corawl Cymraeg yn y ddinas bore yma. We are as always delighted to have Côr Llundain under Will's direction back with us in their Welsh choral home in the city. And this morning they've invited Pro Cant, a special choir from the city of Göttingen in Germany, to join them for our service. And Pro Cant specialise in singing sacred music, and their conductor is Stefan Dietrich. And we extend to them the warmest of welcomes. Willkommen. The choir is in London for 3 days, and they sang in Mass in St. James's Spanish Place yesterday evening. So we're very fortunate that they've agreed to join us this morning, and we're enjoying the harmonious and uplifting combination of the choirs. Llawer o ddiolch i chi. Vielen Dank. I'm afraid I'm not a German graduate, as you can tell. I ddilyn heddi, bydd cylch trafod Beibledd am hanner awr di pedwar ac oedfa hwyrol am 6 yn ôl y patrwm arferol. Dydd Sul nesaf, sef dydd Sul y Pasg, bydd ein gweinidog yn y pulpud am oedfa gymun yn y bore am 11 ac oedfa hwyrol am 6. So that's next Sunday, Easter Sunday, after the evening service, there'll be a gathering of the popular Curry Club. Dydd Mercher, bydd oedfa canol ddydd gyda the a chyfle am de a sgwrs i ddilyn. Dyddiadau i'w nodi, dates to note. Ar ddydd Iau Cablyd, sef Ebrill yr ail, mae gwahoddiad i ni fel eglwys ymuno â'n cyfeillion yn Eglwys Fedyddwyr Bloomsbury ac Eglwys Crown Court, Eglwys yr Alban, am oedfa gymun a swper syml yng Nghapel Bloomsbury am 7 o'r gloch. So as a church, we're invited to join our local friends for a joint communion service and supper on Maundy Thursday. So this coming Thursday at 7 o'clock in Bloomsbury Baptist Church. Ar fore dydd Gwener y Groglith, bydd ein gweinidog yn arwain oedfa undebol yng Nghapel Dewin am 11. So that's on Good Friday. There's a joint Welsh Chapel service in Dewin led by Rob. Cofiwch ddod lawr ddisied o de a sgwrs ar ôl yr oedfa. Do please join us for tea and fellowship downstairs in the hall after the service. Ac yn awr fyddan nhw amgylch i dderbyn eich rhoddion. And now we'll come round to receive your gifts. Diolch yn fawr. Diolch eto i'r ddau gôr a diolch am ganu Mendelssohn. Mendelssohn the Master. As I always say, I couldn't live without Elias and Lobgesang. The Lobgesang. Beautiful, beautiful. Diolch yn fawr. And Anne mentioned on Thursday, Maundy Thursday, there is a list in the lobby. If you could put your name, if you intend to come, just for an idea of numbers. It's not, don't worry if you put your name down and you can't come, and don't worry if you come along and you haven't put your name down. But it would be handy to have an idea of numbers for the supper on Thursday. Felly, fe unwn ni eto i ganu'r emyn nesaf, sef 505, 505. Mi ganaf, tra fo anadl o fewn i'r ffroenau hyn, am gariad yn dioddef ar ben Calfaria fryn, am goron ddrain blethedig, am hoelion garwau rhyw, i ganu f'enaid euog fel eira gwynnau liw. 505. Dyma ni wedi cyrraedd dechrau ein taith tuag at wythnos fawr y Pasg unwaith eto. Fel y gwelwch chi gyda'r palmwydd hyfryd yn addurno'r capel, eleni eto diolch i Richard Perkins am ei darparu nhw fel arfer. The palm branches, as we have here, thanks to Richard, on that first Palm Sunday, were waved in celebration, weren't they? Garments strewn on the road, and the crowd shouted out, "Hosanna to the Son of David, Hosanna i fab Dafydd," fel clywon ni yn y darlleniad ar ddechrau'r oedfa. But in a matter of a few short days, those same streets would echo with a very, very different cry from the crowd. And it's as if Palm Sunday invites us, in a way, into this tension of Holy Week. Y tyndra a'r gwrthdaro yma. The tension of both joy and sorrow, hope and despair, triumph and sacrifice. And this isn't, it, it isn't merely a story of 2,000 years ago. It's a mirror. It's as if it's a mirror held up to our own hearts, our own troubled world today in 2026. Wrth i ni edrych o'n cwmpas ni heddiw yr holl ryfeloedd sy'n mynd mlaen yn y byd, yr holl ymrannu sy'n cynyddu o fewn gymdeithas yn gyffredinol, hyd yn oed o fewn ein cymdeithas ni ein hunain. We might well ask ourselves this morning, what kind of a king or leader do we truly need? And perhaps more searching a question still. What kind of a king or leader do we really want to have? What do we want to have? Y brenin sy'n dod mewn gostyngeiddrwydd. Nid yn dangos ei hun gyda rwysg a hunan bwysigrwydd. The king who comes in humility, not with any display or bravado. Do you know any leaders these days with a lot of display and bravado? That's my first point for you today. When Jesus entered Jerusalem, he didn't come riding a war horse, a stallion, or surrounded by soldiers. He came on a donkey, and that a borrowed one at that. It wasn't even his own. Not an image of conquest at all, but of peace and humility. Nawr, dwi ddim yn credu am eiliad bod hynny'n ddamweiniol o gwbl. This was no accident. It was deliberate. It was a deliberate declaration of the fact that his kingdom isn't built by force. It's built by grace and love and reconciliation. Ac onid yw hynny'n hollol wahanol i arweinwyr a systemau pŵer ein byd ni heddiw? A ffordd y byd o weithredu erioed am wn i. Today, we see power. We see power asserted through might, through military strength and economic and financial control. That's how we see power. That's the way of the world, and that's the way of the world has been forever, I'd say. Nations positioning themselves against each other, leaders preaching dominance over their neighbors, and yet for all that, the human heart still remains restless, doesn't it? Still remains restless and afraid, just as it was on that first Palm Sunday 2,000 years ago. Ac mae dyfodiad Crist i mewn i Jerusalem ar Sul y Blodau cyntaf hwnnw, yn, mae'n herio ein holl feddylfryd a'n disgwyliadau ni am fyd newydd, on'd yw e? Am drefn newydd. Am arweinydd newydd. He comes as a lowly, approachable, in a gentle way. He doesn't crush the weak. He draws near to them and invites them to draw near to him. He doesn't shout down his enemies. He weeps over them. And here's the searching question for us. Do we truly want and seek such a king or leader as that? Ai dyna'r arweinydd i ni'n chwenychu gael mewn bywyd? Do you know, we often say we do. We often say we do. But, in practice, in worldly terms, don't we prefer strength in a leader that looks impressive, providing solutions that are immediate to our problems, our economic problems, our worldly problems, victories that are visible? But of course, Christ never conforms to our expectations. He comes as he is, lowly, meek, yn addfwyn, yn dyner ac yn ostyngedig o galon. Do you know, if we are to truly, truly receive him, we must lay down not only our garments, but lay down all our pride and self-centeredness as people and nations. Yn plygu i'w awdurdod a'i arweiniad dwyfol ef ei hun. Ac yna, beth am y dyrfa yma? Beth am y dyrfa yn gweiddi a moli? Heb ddeall yn wir beth o'n nhw'n wneud mewn gwirionedd. The crowd that praised without really understanding what they were doing, what they were saying or what they were doing. That's my second point. For our German friends, I usually have 3 points. So you come to the second. Roedd y dyrfa'n gweiddi, bendigedig yw'r hwn sy'n dyfod yn enw'r Arglwydd. Hosanna to him who comes in the name of the Lord, as we heard. Now, it was a moment of genuine excitement and joy, I'd say. But it was also a tragically shallow and short-lived one. They welcomed him as a deliverer, yes, but only on their terms. They wanted liberation from Rome, didn't they? Not deliverance from their sins. They hadn't thought of that. They wanted a king who would change their immediate circumstances, how they were then, but not necessarily change their hearts forever. No, they weren't ready for that. Ac onid yw hyn i gyd yn adlewyrchiad o'n hoes a'n hamser ni hefyd? Do you know, even now people cry out for deliverance. They want to be rescued. They want to be rescued from economic uncertainty, from political instability, from the fractures within all our societies. And we see it not only in the Middle East, there are fractures within our society here, and I'm sure in Germany. Now, don't understand me. All these things are real concerns, yes, and they weigh heavily on us all, I'm sure. But how often do we seek solutions that only address things on the surface? Yn arwynebol, chel, without looking deep inside where the trouble lays. That's where the trouble lays, where the problem is. I ni'n dymuno heddwch, odyn, ond heb edifeirwch. I ni'n dymuno gweld newid mewn cymdeithas, odyn, ond heb yr ymdrech wirioneddol i wireddu hynny. Odyn ni'n barod am yr ymdrech i wneud e. The same voices that shouted Hosanna would soon fall silent, and even worse, would join the cry of crucify him, crucify him. Why? Because Jesus refused to be the kind of saviour that they imagined, or they thought that they desired or needed at that particular time. Ond pidwch fod yn rhy fyrbwyll, cofiwch. Pidwch fod yn rhy fyrbwyll i feirniadu'r dyrfa. Let's not be too quick to judge the crowd. Achos i ni gyd gallu bod yn anwadal yn hunain, ond i ni. We can all be as fickle as the crowd. We sing with gusto on a Sunday, but we sometimes question on a Monday. Yeah? We rejoice when Christ seems to bless us and all is going well. But dear me, when the struggle comes, when we start to suffer or to wait or to have to trust in him in ways that we don't understand or fully appreciate. Yeah. Mae Sul y Blodau yn ein herio ni felly. Palm Sunday challenges us. Is our praise rooted in truth or merely in expectation? Do we follow Christ for who he is, really, or for just what we hope he might be? Achos mae gwir addoli yn ddyfal barhau, chwel, hyd yr eitha. Hyd yr eitha, yn cario mlaen hyd yn oed pan fo'r llwybr yn anodd ac yn arwain at y groes. Ac mae hynny'n fy arwain i at y pwynt ola sydd â fi rannu â chi. So having considered firstly the king who comes in humility, not in bravado, and then the crowd who praised, not really knowing what they were doing, we come to the road that leads to the cross and beyond. Beyond. My third and final point. Because as Jesus entered Jerusalem on that Palm Sunday, he knew exactly where that road was leading him. Every step he took was leading toward the cross. A dyma paradox mawr Sul y Blodau mewn gwirionedd. Y brenin mawr yn cyrraedd y ddinas nid i feddiannu ac i eistedd ar ei orsedd, ond i ddwyn beichiau ac i ddwyn pwysau trymion i bobl ef ei hun. Ar ei ysgwyddau fe ei hun. Do you know, in a world that likes to avoid suffering at all costs, that's what we do. This truth is deeply unsettling, I'd say, to all of us. Because we seek comfort, security, and control. But Jesus walks straight into suffering. Straight into suffering, not as a victim of circumstances, but as a willing, willing Saviour. Why? Pam? Why? Because I'd say the deepest crisis in our world, it isn't political or economic, it's spiritual. Problem ysbrydol yw'r cyfan yn y bôn. The root of our unrest, I'd say, lies within the human heart, estranged from God, the God who made all nations. Wedi ein pellhau, ein dieithrio oddi wrth Dduw. And no external reform can heal that inner wound. Dim ond y groes. Dim ond y groes sy'n gallu wneud na. Only the cross. We've just sung Crucifixus. And as we look at all the conflicts around us, the obvious, Iran, Ukraine, Gaza, Yemen. I mentioned the other week, I looked on the internet, apparently there are 370 odd wars around the world in different places. Do you know, Christ didn't merely come to improve the world as it is, he came to redeem it entirely, to change it completely. Ac mae'r waredigaeth honno'n gostus, cofiwch. Oedd na hen bregethwr, hen weinidog, dyn ni yn Bethesda Abertawe, S.J. Leake, a bydde fe'n dyfynnu, mae'n debyg dwi ddim yn ei gofio fe, ond oedd mam-gu yn sôn bydde fe'n dyfynnu yn aml geiriau, "Dwed o hyd pa mor ddrud iddo ef oedd cadw'r byd." Yeah. Palm Sunday cannot be separated from Good Friday. The cries of Hosanna must lead to the cry of "It is finished." Gorffennwyd. But thanks be to God, the story doesn't even end there either, because beyond the cross of Christ lies the empty tomb. Beyond the sorrow lies the resurrection. Beyond the apparent defeat lies eternal victory. Ac felly, i ni'n sefyll heddi ar drothwy dechrau daith wythnos fawr y Pasg. Palm Sunday, it invites us not only to look back, but to look forward as well. Will we follow this king, not only in moments of celebration, when the going is good as the saying goes, but through the difficult times of sacrifice and suffering, which will surely come our way, each and every one of us, when the going gets tough? Will we trust in him not only when his ways make sense, perfect sense to us, but when they confuse us completely? A fyddwn ni'n gobeithio ynddo nid yn unig am yr hyn mae'n gallu wneud o'n cwmpas ni, ond yr hyn mae'n gallu wneud tu fewn i ni hefyd, yn ein calonnau ni. The future may well seem uncertain at times, but remember, Christ has already walked that very path. He's already walked the road ahead, and he's conquered it as well. Chi'n cofio eiriau ei hun yn y byd gorthrymder a gewch. Mae'n cyfadde hynny. Yn y byd gorthrymder a gewch. Eithr cymerwch gysur. Mi orchfygais y byd. I have overcome the world. This coming Holy Week, let's walk with him in his company, by his side, and let's move from the joyous waving of the palm trees today to the shadow of the cross on Friday, and from the darkness of the tomb to the glorious dawn of the resurrection morning on Easter Day. Because the King who once came in humility will come again in glory. Ac ar y dydd hwnnw, cyn wired am bod i yn fyw, medd yr Arglwydd, mi fydd pob glin yn plygu a phob tafod yn moliannu Duw, a hynny er gogoniant i'w enw. Amen. Ac wrth edrych ymlaen at Gwener y Groglith, fe ganwn ni ein hemyn nesaf, pedwar, ein hemyn ola, 496, 496. I Galfaria, trof fy wyneb, ar Galfaria gwyn fy myd, y mae gras ac anfarwoldeb yn diferu drosto i gyd. Pen Calfaria, yno fe enaid, gwna dy nyth. 496. roi ein gofal nawr i'r Arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. Gollwng ni yn awr, O Dad nefol, o dan dy fendith gyfoethog, y bydded i ras ein Harglwydd ni Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân i aros gyda ni ac i weithio ynom ni a thrwom ni o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.